Inilah dia 6 buah yang tidak boleh dimakan saat batuk. Karena buah ini dapat memicu reaksi alergi dan dapat membuat batuk makin parah. Kira-kira buah apa aja yang kalian ketahui? Kalau ada yang tahu, tulis di kolom komentar ya. Yang pertama buah pisang, yang kedua buah semangka, yang ketiga buah jeruk, yang keempat buah stroberi, yang kelima buah nanas, yang keenam buah anggur.